Wenayo iwe umuboni wa Mukhotso Files Comedy khushesakho ati khwakhusima khurukhola shekamani khubanga utsa mumoni ni khubanga okhubona uli khu milyango chimyene chili che khukhwakanisa kamakhuwa era mubwitsule nga bakalangile kuba kamachenuwe. Numukosi Mukhotso indanye bamasaba kumuruba kwe banambuti okhwama South Africa endi Papua Mwangachi ate aluwande e lulimi lwe bubonero khulikho numulebe umanyikhane nga mutobolya original RPG okhwama e Congo. Kamawulile kesi khwama khubanga khufuna shibolekhana shiri umulebe mutwela umanyane nga shipiti eshibeke ama khuba nga aniasiwa nga womaniye khukhasiya unyala wakhalanga ori khakhana kha Daudi oba ta P1G khasiya khabotokhelela kamolu ela nga nikho bakhakatile bara shipini mumolu wakhomaniye khali khukhalambusa kamafuluma komulabe setani nga aryakho ari lukana ali khunyenyitsa wakuronya ta. Shibolekhana shiri babikhali nga bali muniasiyekho bama khumurundusa tsimbokho tsindayi tsinyene nga bamufunana khukhwinama khunyenyi waba nga atsiririra khutsibirisa mumbela ikhasaniye tawe. Ne wabula nibo babibonekho ni tsimoni tsabwe baloma bari umulebe yuno shipitye akhongelesele imbitsi nga achiwa busa kamasifa konyene busa kari waba nga achinamakho wachirambisa munjeli iye loji isi unyala ori aba nikhwira umundu washe. Nenga bakaniakho ni shipitye umwene bamureba bino byosana bibele nga bitandikha biryena asitowesele ari niye abele ali khuchenda wakanana imbitsi bari nenga imbitsi yino abe eli khuwumbula bulayi ela nga imbitsi yino eli khuwumbula bulayi wabanga imurerera shirukuruku khuchireba ari newe watsowela wayena uwakhutsowesanga wakhulisa wasimira watyetyembukha ela nga wayakha busa kwegamba underera khukhwambasa indi khubona khumundu umuchelema. Ela imbitsi yino bari yamunamuna yamuloma eri shina shesi uli khunganisa ela bari imbitsi nga eli murebere shino bari shipitye waloma ari nawamwene oshitegera butegeri busa bari wamala wa yamuloma eri yaya ngabe lukana iliwo shesi uli khukana manyori nga wakhunzakala khukongona sengwakala tawe imbari imbakho umbakho nga lusisi nashiryo bari shipitye wamanya busa ari fana eli khwikomba shekhulya watsya mushirekere wapengere waba nga afuna kamasifa bari shisitsa shebafu warerera imbitsi yino ela bari wachilisa kamasifa nga wamali khuchilisa kamasifa bari nenga ali khuchilolelela ni kamelu busa ori achilola khari bari umwene wamunamuna busa ela niyabwene yanga imbitsi yamalile khulya kamasifa yamuloma eri shina shesi ukhali khubona bari awene ano niye sachikwabiyekho wabanga atandika khuchirambisa nga omuchelema ela imbitsi yino bari mukhumela khwayo lwanyuma lwe khulya kamasifa itegerere eri umundu kwegamba ishindu shichilikho ali nikhuba umundu ela yatandika khulila eri kwii kwii bari nga eli khuloma eri newe watsowela khumikombe namwe abo bakhulisa tsimwanyi bari yilamo lundi eri kwii kwii namwe bari nga ekhumanyisa eri namwe ngondere kamasifa obiriye khukiliniki wakula Viagra wamilila eri kwii kwii kwekamba nakhutiyatsakakho imbele efana eri tawe nengukakasa kamazima kamene mubasani uli umusani awene ano nesi bafumbusiye umulebe yuno nga amanya neshili khushalo tawe bari fanikhana bakana khutabula khumbuka isi umusani akamilakho khukhwambasa nenyola ali mushikholwa era niyo shibokho shibele nga shimupiwa bamuloma bari akame khurambisa tsinyenyi tsa wakuronya.